Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian ketujuh daripada kewajiban istri kepada suami, yang ketujuh adalah alaiha an turabbiya auladahu tarbiyatan islamiyatan, yaitu kewajiban atas istri mendidik anak-anaknya, nyanya suami, akan didikan secara Islam, baik itu anak suami dari saurang atau anak suami bukan dari saurang, anak sambung. Nah, jadi ada seorang istri kewajiban mentarbiyah, mendidik anak secara didikan Islam. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di Bukhari ada, di Muslim ada, berarti hadis muttafaqun alaih. Ujar Nabi, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah." Bermula tiap-tiap anak-anak yang dilahirkan itu alal fitrah, atas suci. Fitrah tu artinya suci, nang kaya kertas putih. Fa abawahu yuhawwidanihi wa yunassiranihi wa yumajjisanihi. Maka bermula kedua orang tuanya lah yang menjadikan anak itu Yahudi, menjadikan anaknya Nasrani, dan menjadikan anaknya Majusi. Nah, jadi di antara kewajiban istri adalah mendidik anak-anak suami didikan secara Islam. Nah, inilah pentingnya tarbiyah. Oleh karena itu ada istilah al-um hiya al-madrasatul ula, jar. Ibu, mama itu adalah madrasah sekolahan anak yang pertama. Balum lagi masuk sekolah TK, balum lagi masuk sekolah SD atau ibtidaiyah, yang mendidik anaknya itu pasti kedua orang tuanya. Nah, di antara abah lawan mama, yang dominannya pasti mama. Karena kuitan banyak keluar cari nafakah, cari ongkos, cari duit. Nah, sedangkan nang tatinggal di rumah mama. Nah, berarti mama ini lebih dominan daripada abah mawarnai akhlak anak, mawarnai karakter anak, mawarnai kecerdasan anak. Nah, jadi itu di antara tugas seorang mama mendidik anak. Bahkan di dalam sejarah ada ulama-ulama besar itu berkat didikan orang tuanya, di antara mamanya. Itu di antaranya adalah Sufyan Ats-Tsauri. Jadi Sufyan Ats-Tsauri itu gurunya Imam kita Syafi'i. Itu tarbiyah mama sidin. Nah, sidin termasuk yatim, dididik ulih mama sidin, bahkan yang maungkusi sekolah itu mama. Sufyan Tsauri, ikam bujur-bujur mengaji. Ikam jangan memikirakan masalah rezeki. Mama kaina menenun, mama kina menjahit, mama kaina mencariakan rezeki pintangan menjurai, menenun, menyulam, menjahit. Nah, bahasa kita sama itu. Cinta. Nah, jadi oleh karena itu Sufyan Tsauri alim itu didikan mama sidin. Siapa lagi selain Sufyan Ats-Tsauri? Yang kedua di antaranya adalah Imam Syafi'i. Jadi Imam Syafi'i pun itu ditarbiyah oleh mama sidin. Imam Syafi'i itu lahir di Gaza, Gaza, Palestina. Nah, imbah meninggal abah, dibawa mama sidin dari Gaza ke Mekah. Karena di Mekah itu banyak saudara-saudara dari almarhum abah Imam Syafi'i. Jadi bawa ke sana, mengaji di sana. Nah, Imam Syafi'i itu ditarbiyah oleh mama sidin. Imam Syafi'i, Sufyan Tsauri, bahkan Imam Malik pun termasuk tarbiyah mama sidin. Ada lagi di antaranya Ahmad bin Hambal. Ahmad bin Hambal pun yatim. Inggih, mati bapak. Jadi nang mentarbiyah adalah mama sidin. Bahkan Imam Bukhari, Sahih Bukhari tuh. Kalau di Madinah itu ada Masjid Bukhari. Masjid Bukhari itu di belakang Masjid Madinah, agak ke sebelah kiri masjid. Nah, di itu ada Masjid Bukhari. Nah, jadi sampai-sampai Arab Saudi di situ ada maulahkan Masjid Imam Bukhari. Jadi kada gagampangan jasa Imam Bukhari itu. Gitu, bubuhan Uzbekistan kah? Uzbekistan itu kan Imam Bukhari itu. Nah, jadi Imam Bukhari, Imam Syafi'i, Ahmad bin Hambal, Imam Malik, Sufyan Ats-Tsauri, dan imam-imam yang lain, mereka menjadi ulama-ulama besar itu ada ikut handil seorang perempuan, yakni ummun, yakni mama. Nah, jadi panting jua mama tuh beilmu lah. Nah, jadi lalakian nih pundukan kita nih. Cari bini itu nang beilmu. Mengapa mencari bini beilmu? Nyaman kaina mendidik anak saurang sama ita. Kita terkadang, kita lalakian, sekalipun ulun guru, terkadang ada kesulitan jua melajari anak gitu nah. Apalagi banyak saruan keluar. Saruan bulan Maulid, Isra Mi'raj, undangan. Kena melajari di pondok, di sekolahan. Sampai-sampai bini komplain. Ujar nang bini, abahnya, inggih anak urang dilajari, anak saurang kada. Melajari anak saurang fardu ain, melajari anak urang fardu kifayah. Inta. Cuma taucapi urang Alabio kan. Jadi ujar kita menyahuti, anu, anak urang jadi dilajari karena urang bayar SPP. Anak saurang gratis. Itu Alabio aja gitu tuh, kada pas sebenarnya. Pintar bini jua tetap pandir. Nah, dinta. Nah, yang pas itu sama ini. Nah, itu tuh mengapa kita mencari bini beilmu, supaya bini kawa melajari anak saurang. Nah, jadi hampir-hampir di rumah tuh kekanakan bisa mengaji itu mamanya. Itu abahnya orang ceramah aja hidup, urangnya diceramahi. Gitu. Jadi, nah, inilah penting seorang um, seorang mama. Oleh karena itu ada istilah mar'atus salaf jahilatun bidunyaha, alimatun bidiniha, idza rabbat rabbat rijalan. Perempuan-perempuan salafus saleh, perempuan-perempuan bahari tuh, mereka jahilatun bidunyaha. Mereka jahil dengan dunia mereka. Mereka kada tahu di harga karudung, mereka kada tahu di harga tas, mereka kada tahu di nang medsos. Dede jua pang bahari jua. Ya kah, kada tahu nang bejalanan warawiri, kada tahu. Mereka jahil dengan dunia mereka. Cuma alimatun bidiniha, mereka alim dengan agama mereka. Quran mereka, syariat mereka, fikihnya, tauhidnya, tasawufnya. Nah, dinta, idza rabbat rabbat rijalan. Munya menggaduh anak-anaknya, maka anak-anaknya seberataan menjadi urang nang beuntung, urang sukses, urang alim, urang besar. Mengapa? Idza rabbat rabbat rijalan. Ini perempuan-perempuan bahari. Itulah sejarah. Nah, jadi oleh karena itu ini pentingnya asar tarbiyah. Oleh karena itu kan ujar Nabi Muhammad, kullu mauludin yuladu alal fitrah. Setiap kakanakan yang dilahirkan itu atas fitrah. Fitrah itu artinya suci, seperti kertas putih. Apalagi kita lihat di dalam Al-Quran ada firman Tuhan, ujar Tuhan di dalam alam arwah, "Alastu birabbikum?" Apakah aku ini kada Tuhan kalian? Qalu, menjawab orang di dalam alam arwah, apa jar qalu? Bala syahidna. Bala, inggih pun, syahidna, kami bersaksi bahwasanya pian Tuhan kami. Nah, berarti pahamannya ketika roh masuk ke dalam jasad, terlahir ke bumi, itu fitrah manusia adalah fitrahnya millatul Islam. Percaya kepada Allah, percaya kepada Tuhan, tunduk kepada Allah, tunduk kepada Tuhan. Ada yang maartii fitrah itu jar millatul Islam. Nah, jadi oleh karena itu kalau bahasa kita, orang-orang kafir itu jadi kafir itu disebabkan karena taklid radiun, taklid yang kada bagus, taklid radi namanya. Anu di dalam kitab Dasuki, asbabul kufri itu sittatun. Penyebab-penyebab orang itu kafir ada enam. Orang tuh nak kafir enam penyebabnya di kitab Dasuki itu. Nah, di antara yang enam, bahkan ini dominan, yang paling banyak penyebab orang itu kafir adalah taklidun radiun, adalah mengikuti nenek moyang, mengikuti abah kai nini. Kita ini bersyukur lahir di Indonesia. Indonesia mayoritas Islam. Jakanya lahir di Israel, Yahudi saku. Jaka lahir di Itali, di Roma situ, Nasrani saku. Jakanya lahir di India, dasanak Sahrukan saku. Islam aja pang, bisa Hindu ta, bisa Hindu ta. Jadi kita nih bersyukur banget lahir di Indonesia. Mengapa gerang jadi bersyukur? Karena Indonesia ini mayoritas agamanya Islam. Itu kita nih taklid jua ngarannya, cuma taklidnya hasanun. Nggih, kebanyakannya orang itu taklidnya radiun. Artinya ngikut-ngikut, cuma mangikut nang kada bagus. Nya abahnya pang sudah agama kada Islam. Otomatis anak cucunya maumpati agama abahnya. Nang nyata dulu di apa tuh, kartu keluarga, KK kah? Kartu keluarga ayah, ya kah, ibu, anak, berapa ikung anak, iti betulisan agama ta? Kita hanyar lahir gin betulisan sudah agama Islam, karena abah mamanya Islam. Nah, jadi kita ini bersyukur. Jadi kita ini fitrahnya fitrah Islam, cuma bersyukurnya kita abah mama agama Islam. Dinta. Jadi oleh karena itu ada istilah asarut tarbiyah. Asarut tarbiyah minal hasani hasanun wa minal qabihi qabihun. Jadi asar buah daripada tarbiyah, munya tarbiyahnya bagus, maka asarnya bagus. Munya asar dari tarbiyah kada bagus, maka asarnya pun kada bagus. Munya didikan bagus, bagus. Munya didikannya kada bagus, iya kada bagus. Dinta. Jadi mempengaruhi. Jadi abah mama mempengaruhi dengan warna si anak. Karena anak itu seperti kertas putih. Nah, tasarah aja warnanya nah. Handak habang kah, hijau kah, kuning kah, tasarah aja. Handak Yahudi kah, handak Nasrani kah, handak Majusi kah, handak Islam, tasarah aja. Jadi tagantung kuitannya nang mawarnai. Kuitannya nang mawarnai. Inilah namanya disebut asar tarbiyah. Mengapa Nabi Muhammad menyebut Yahudi, Nasrani dengan Majusi? Karena zaman Nabi Muhammad itu di Jazirah Arab memang agama yang besar itu yang tiga itu. Yahudi. Yahudi ini termasuk agama besar. Apalagi Nabi kita dari Mekah ke Madinah, di Madinah itu sudah ada Yahudi. Ya kan? Tiga suku di dalamnya, di dalam kota Madinah, satu suku di luar kota Madinah. Di dalam Madinah ya nang Bani Kainuka, Bani Nadir, Bani Quraizah. Kalau di luar kota Madinah namanya Khaybar. Ada namanya Fathul Khaybar. Nah, dintu. Jadi ada empat suku orang Yahudi nang tinggal di Madinah. Tiga di dalam kota Madinah, satu di luar kota Madinah. Nah, berarti kan Yahudi sudah ada. Yahudi. Atau orang Nasrani. Orang Nasrani. Orang Nasrani ini waktu zaman Nabi itu pecahnya dua. Ada arah ke Yaman, ada namanya Najran namanya. Daerah Yaman itu Nasrani itu. Oleh karena itu Abraha itu kan dari Yaman. Dari Yaman. Nah, gitu. Jadi di sana Nasrani. Bahkan di Syam nang Romawi itu Nasrani. Jadi Nasrani arah ke Yaman, nah Nasrani arah ke Syam. Yahudi di Madinah. Nah, tarik ke timur, kalau ke barat Laut Merah, subarangannya ya Mesir, Afrika. Nah, tarik ke timur, Kupah, Basrah, itu daerah timur itu asalnya adalah Majusi ya, nang Persia, Persia, Persia. Nah, Persia itu adalah agamanya Majusi. Majusi itu menyembah api. Berarti zaman Nabi Muhammad, agama yang besar di Jazirah Arab itu Yahudi, Nasrani dengan Majusi. Jadi maulah anaknya Yahudi, bapaknya, mamanya. Yang maulah anak Nasrani, bapak mamanya. Yang maulah anaknya Majusi, bapak mamanya. Karena seorang anak itu kan pasti ngikut abahnya. Nah, berarti pahamannya sama ini. Manusia itu jadi berubah, ada namanya mu'athirun kharijiyun namanya. Mu'athirun khariji. Kalau mu'asir dakhili itu bagus, itu fitrah. Oleh karena itu ada istilah hati nurani jar. Lain hanura, hanura partai. Hati nurani, suara Tuhan, suara malaikat, khatar rabbani, khatar malaki. Nggih, itu fitrah itu. Itu fitrah. Itu suci. Nah, cuma ada nang datang dari luar nih, allazi yuwaswis fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Ada syaitan. Ya kan? Itu ta, minal jinnati wan nas. Nang ini nang maubuk-ubuk, nang marusak-rusak. Ampun urang putih asalnya. Nah, jadi oleh karena itu inilah disebut namanya anu taklid radiun, taklid nang kada bagus. Oleh karena itu sekali lagi Abul Aswad Ad-Du'ali ketika sidin tuha dikumpulakan sidin anak sidin, ujar Abul Aswad Ad-Du'ali, wahai anakku, abah sudah tuha, barangkali kada lawas lagi abah meninggal, abah sudah berbuat baik lawan kalian, jangan kalian nang lahir, kalian belum lahir gin, abah sudah baik lawan kalian. Jadi ujar anak sidin, "Kayapa, Bah, pian berbuat baik lawan kami, kami haja belum lahir." "Tuh, Abah cariakan mama ikam nang salihah. Tuh, Abah cariakan mama ikam nang abidah, paibadah. Tuh, Abah cariakan mama pian nang alimah, nang khadimah." Jadi perempuan salihah itu perempuan nang berilmu, perempuan nang taat ibadat, perempuan nang bekhadam di rumah, bekhadam dengan lakinya, berkhadam dengan anak cucunya, ya kah? Nah, didata. Jadi oleh karena itu, keuntungan seorang anak cucu apabila beisi kuitan mama abahnya beilmu, salih. Wa kana abuhuma shaliha wa walidin shalihin yad'ullah. Jadi anak saleh itu adalah terbit daripada abah mama nang saleh. Jadi oleh karena itu, sekali lagi ulun ulang, banyak kita kasus di masyarakat, nggih, kasus seorang anak yang nyakiti hati kuitan, kita kada kawa menyalahkan 100%, barangkali kita pun umpat handil. Mengapa umpat handil? Kadada mentarbiyah Islamiyah, mendidik ilmu agama tu kadada. Kadada. Lalu inya kada tahu di agama, lalu inya kada tahu di bakti, lalu inya kada tahu hormat lawan kuitan. Nggih. Karena kita jua kadada memberi didikan ilmu agama. Nah, jadi sekali lagi, anak itu adalah gambaran kita. Jadi bagus anak itu adalah gambaran bagusnya kita, kada bagus anak berarti adalah gagalnya kita mendidik anak. Jadi lingkungan ngarannya. Lingkungan. Ada tiga yang mempengaruhi seseorang. Satu makanan, kedua lingkungan, yang ketiga kawan. Makanan yang ka parut ni mudahan nang halal, jangan nang haram, subhat gin jangan. Karena munnya halal masuk, insya Allah katuju nang gawian amal-amal salih. Ya kah? Munnya subhat nang masuk, gawian katuju nang makruh. Munnya nang haram nang masuk ka parut, katuju nang haram gawian. Jadi makanan itu mempengaruhi. Oleh karena itu, al-batnu ummul a'dha. Parut ini mama anggota tujuh. Si mata mengapa maksiat, telinga mengapa maksiat, muntung mengapa maksiat, tangan mengapa maksiat, kemaluan mengapa maksiat, batis mengapa maksiat. Pariksa pang makanan pang. Pariksa pang parut pang. Parut ni mama. Mama anggota tujuh parut. Munnya halal, katuju baibadah mata, katuju baibadah muntung, katuju baibadah talinga. Munnya nang haram masuk ka parut, mata katuju maksiat, talinga katuju maksiat, muntung katuju maksiat. Jaga makanan. Dua, lingkungan. Lingkungan itu termasuk lingkungan keluarga. Lingkungan itu kan urang parak lingkungan ngarannya. Abahnya, mamanya, dasanaknya, pamannya. Ya kah? Itu ngarannya lingkungan. Nah, ini nih, jadi oleh karena itu, keberuntungan seseorang di dalam lima macam. Apa keberuntungannya? Beisi abah mama nang saleh, salihah, atau beisi, nomor dua, beisi anak saleh, salihah, atau beisi dasanak kakak atau ading saleh, salihah, ya kah? Atau beisi jiran saleh, salihah. Di kampung tuh ada urang alim, ada pengajian, nah untung banget didatangi aja ta. Ya kah? Ini termasuk membawa keberuntungan. Ya kalau atau beisi laki atau beisi bini saleh atau salihah. Lima buting nih. Sa'adatul mar'i fi khamsatin. Keberuntungan seseorang di dalam lima. Abah mama kah nang beilmu, anak cucunya beuntung. Atau anaknya kah beilmu saleh, kuitannya umpat beuntung. Kakaknya kah nang alim, ading-adingnya bisa beuntung. Atau adingnya nang alim, kakaknya tejangkit jua beuntung. Hen? Lakinya kah nang beilmu, bininya beuntung. Waktu belum kawin tak pernah membaca Yasin, Waqiah, Tabarak, Wirdul Latif, Tarikat Samaniyah. Imbah belaki nang wali ini mah taumpat Yasin. Umpama gitu. Han, jadi taumpat ta, dinul jauz mu'allaqun ala dini zaujah. Agama laki bisa tergantung dengan agama bini, dan kita paling pun bisa. Dinil jauzah mu'allaqun ala dinil jauz. Jadi laki mempengaruhi bini, bini bisa mempengaruhi laki. Yang kelima, jiran. Jiran. Jadi munnya di gang situ nah, di kampung situ ada urang alim, beuntung kampung situ. Nah, jadi lima buting tu keuntungan ta. Nah, cuma nang kita sahit tadi lingkungan keluarga. Yang ketiga, kawan. Kita terkadang urang tua mendidik ja ke anak, melajari ja ke anak. Napa anak kita ni maulah sakit hati kita? Ih, sakalinya kawan. Kawan. Kawan sakalinya tapangaruh lingkungan. Nah, ini, jadi perlu jua kita nang lihat siapa kawannya, malamnya ke mana, siapa kawannya. Nah, dinta. Jadi kawan itu bisa mewarnai jua lawan karakter inya. Dinta, karakter inya. Apa terkadang ulun lihat nang lisanul hal tuh afsah min lisanil maqal. Anak nih sekolah ke sekolahan. Nggih, dari jam berapa ke jam berapa, taruhlah umpama belajar 4 jam. Pra satangah, istirahat satangah jam. Berarti inya belajar lawan guru 3 jam setengah. Ini umpama nih, setengah jam pra setengah. Bulik ke rumah, si kakanakan ini bisa menyambat bungul lawan adingnya. Ini guru ini kada mungkin malajari nang 3 jam setengah, malajari nang bungul mungkin. Ini barangkali didikan setengah jam nang inya begayaan, nang ngapa-ngapa kah lagi inya tuh, ngarannya kakanakannya begayaan di sekolahan, tarabang kupiah macam-macam. Nah, ternyata setengah jam ini lebih dahsyat daripada 3 jam setengah, karena ini sesuatu yang dilihat. Adapun 3 jam setengah sesuatu yang didengar. Itu tontonan di televisi tuh, tontonan nang HP tuh, itu lebih mempengaruhi. Jadi sesuatu yang dipandang, ditonton lebih berkesan daripada sesuatu yang didengar. Alah guru 3 jam setengah, dapatnya nang kakawanannya setengah jam pra setengah. Bulik ke rumah kada mungkin gurunya melajari menyambat bungul. Ini pasti kakawanan ini. Nah, gitu. Berarti kakawanan itu mewarnai jua. Jadi oleh karena itu, jadi urang bahari itu cucuk, mun kawa anak tuh jangan jauh lawan saurang. Jangan jauh lawan saurang. Dan ulun sanang pian nang hadir-hadir nih nah, munnya hari Jumat, sembahyang Jumat tuh anak pian di higa pian. Pian munnya mau anak pian tulak jua bejumat, besepida inya lawan kakawanan. Tiring ha, kada bejumat inya. Kada bejumat kadanya, inya begericikan, begayaan, bepandiran. Gitu ta. Ada nyucuk pintulnya nah. Gitu. Kada tuh bujur pandir ulun ta. Bujur pandir ulun ta. Inta. Ulun senang sembahyang itu saf. Memang bahari, bahari. Karena kakanakan bahari kada sama lawan kakanakan wayah ini. Memang bahari itu tartib saf, imam, saf rijal, saf urang dewasa, kemudian saf pemuda, saf kakanakan, hanyar saf babinian di belakang. Cuma bahari kakanakan hafal-hafal Quran. Kita wayah ini cubaan kakanakan tuh betunggal saf di belakang. Nya kada tarawih kada. Betukunan kupiah. Kada tuh bujuran. Bebinian nang di belakang kada husuk sembahyang. Napa gerang? Nah, cucu saurang begayaan. Nah, dinta. Jadi nang langkar tuh kaya apa yo? Umpat pendapat yang kedua, kaul yang kedua, kakanakan tuh munnya kawa di antara urang tuha. Jadi urang tuha, kakanakan, lalu urang tuha, lalu kakanakan kapit sama itu. Kada mungkin begaya, kecuali nang tuha umpat begaya. Nya ada jua tuha manganak. Nah, dinta kada mau nya, munnya mau takumpul kakanakan, selesai. Kullu jam'in muannasun, nya begayaan. Begayaannya. Lalu kapit, nah kada begaya am inya. Kayanya sama itu. Dinta. Jadi oleh karena itu sekali lagi jagai anak kita pergaulannya. Siapa kawannya, apa pemakannya, nah, dinta, lawan siapa inya. Dibatasi jamnya. Silahkan bejalanan nak lah, jam 10 bulik. Ya kah? Sudah sembahyang. Didik anak. Didik anak. Tanggung jawab kita. Surga anak, surga kuitan. Ampun maaf, neraka anak, bisa neraka kuitan. Pintar. Beberapa langkah lagi surga, harau dikawai urang gara-gara anak bini aja. Napa garang? Kuitannya, lakinya kada mendidik. Nah, jadi surga anak, surga kuitan, neraka anak bisa menjadi neraka kuitan. Mudahan anak kita beuntung-untung berataan. Amin. Gitu. Anu sama ini aja nah, kuat-kuat nintu nah, berdoa lawan Tuhan kuat-kuat, kuat-kuat meminta lawan Tuhan kuat-kuat. Nya Allah jua nang membulak-balikakan hati itu, Allah jua. Allah jua nang membulak-bulakakan hati. Ya Allah, nggih, beri hidayah. Ada urang Arab, anaknya gagah banget. Ke situ ke sininya bukah-bukah. Jadi ujar mamanya beucap, anu, wallahu yahdik, wallahu yahdik, hada yahdi, wallahu yahdik. Mudahan Allah memberi hidayah anak ikam, wallahu yahdik. Itu sama itu. Jadi anak tuh munnya nakal, wallahu yahdik. Wallahu yahdik. Bermula Allah memberi hidayah ikam nak ai. Mudahan ikam dapat hidayah. Jangan anak disambat bungul bangsat jua. Bungul bangsat bukit. Berarti anak siapa? Anak saurang. Nah, bujur. Jadi kuncinya sama ini aja, didik anak, kemudian kuat-kuat minta lawan Tuhan. Sama itu kita. Minta. Munnya ada urang alim, paraki, guru, anu, doakan anak ulun. Nah, sama itu. Munnya ada acara-acara nang kebaikan, bawa butul Aqua. Selain Aqua boleh aja. Nggih. Gitu ta. Jadi beniat mudahan anak ulun anu tabuka hati beribadah. Sama itu. Sama itu. Sama itu. Arwah mama ulun bekisah, bahari di kampung di Alabio tu ada pengajian seminggu sekali, hari Jumat, majelis bebinian tuan guru. Nggih. Jadi setiap pengajian tu dibawa. Kena munnya guru tu keluar, jadi ulun-ulun nih nang lagi kekanakan tah, anu, guru tiupakan, bacaakan, mudahan beruntung dibacaakan saban Jumat, jar arwah mama. Pinta. Anu sama itu tah, sama itu. Kita kada tahu doa nang mana nang didangar Tuhan. Doa nang mana nang didangar Tuhan. Jadi sekali lagi kita beisi anak, beisi cucu, anak cucu adalah diri kita. Inggih, kita doaakan anak cucu mudahan beuntung-untung berataan. Pinta. Sama itu penting banget. Nah, lah. Kemudian yang kedelapan, kewajiban seorang istri pulang. Alaiha an tatazayyana wa tatajammala lahu. Berdandan dan berbungas untuknya, nya suami. Jangan suami urang. Jadi bebingking-bingking, bebungas-bungas, beelok-elok. Ya kah? Jadi kaya artis itu bebinian ai di dalam rumah. Jangan kaya artis tuh keluar rumah. Ya kah? Nah, dintu sudah ke pengantin habis aksi, sudah ke mall bejalanan, habis aksi, ya kah? Sudah di rumah kaya hantu beranak, besurui kada, katiak bau paring berendam. Kada tuh bujuran. Hah? Baju daster bau nang bawang putih bawang habang. Anu, langkar-langkar, langkar-langkar, bungas-bungas. Jadi nang pasan bebinian nah, bebinian. Jadi munnya kawa bebinian habis sembahyang isya itu nah, babingking. Babingking pang, katiak diharumi. Ya kalo, muha kaya pelangi, habang hijau. Nah, ditata. Pakai baju yu kensi. Yu tu kamu, ken tu dapat, si melihat pusatku. Nah, yu kensi ngarannya. Jadi langkar-langkar, langkar-langkar bungas-bungas, langkar-langkar. Ni ada bacaan di belakang motor. Sudah balu hanyar baaksi jar. Rupanya manyasal nang laki. Manalak. Sudah balu hanyar, urang waktu belaki tu nang bebingking. Ini sudah nang kadada laki hanyar baaksi lah. Iya kalo. Nah, bujur ta. Jadi di hadapan laki tu ada istilah di dalam kitab Ihya, jangan nyakiti mata laki, jangan nyakiti talinga laki, ya kah? Jangan nyakiti hidung laki. Jaga mata, telinga, hidung. Apa jangan menyakiti talinga laki, jangan kasar muntung lawan laki. Itu ta, maras laki. Mambil pantat takakicap. Itu ta. Jaga mata laki. Napa gerang bebingking-bingking. Jangan laki sakit mata melihat saurang. Itu ta. Jaga hidung laki. Jangan sampai laki mencium saurang kecuali harum. Han, apa lagi? Jadi mata, telinga, hidung. Itu sama itu ta. Guru muntung lawan kap, nah, itu nyata banget itu tuh sudah dibahas itu ta. Jadi oleh karena itu, jadi bebinian disuruh tajamul, bebungas, bungas. Nah, pasan pulang lalakian, oh lalakian, lawan bini itu jangan pamalar. Manukarakan gincu, jangan pamalar. Kaidah ulun sama ini, bungasnya seorang istri tanda pemurahnya suami. Kayapa bebinian, akur aja kah? Mu akur banar. Jadi bungasnya seorang istri tanda pemurahnya suami. Laki kada pemalar manukarakan gincu, laki kada pemalar manukarakan pupur, laki kada pemalar manukarakan nang apa ngarannya, loksado napa ngarannya itu, aisidu. Han, gitu. Kan cantik itu ada dua. Ada cantik dari sononyo, ada cantik dari dononyo. Dononya tuh duit. Nah, dintet ta. Wayah apalagi wayah ini nang salon. Salon ai ngarannya lah. Ibaratnya motor tuh di apa ngarannya? Di parmak. Parmak tuh baju. Ada aja salon. Nah, dinto satangah bungas gin bungas. Jadi oleh karena itu, sekali lagi lalakian dituntut jua jangan pamalar. Bebinian munnya laki pamalar, bebinian ai pakai pupur bebiji. Pupur bangkal, munnya laki mencium ya nang kalimpanan tuh. Apa pamalar banget manukarakan pupur gincu macam-macam. Nah, gitu. Sama itulah barangkali lah. Jadi sekali lagi bebinian anu bebingking. Anu bebinian ai nah, masalah bebungas-bungas di rumah nih. Anu jangan lingkah gincu lawan calak mata. Sekalipun belum mandi subuh. Nah, tampung siur sama ini nah. Maangka es, kurihing laki, gincu habang, tampung siur maangka es. Laki kada maitihi gincunya, kada, tampung siurnya. Gitu. Bebinian tuh munnya mau begincu tuh tacerah, tacerah, kada kalas. Ujar ulun bebinian tu munnya mau begincu kaya iwak haruan beasam kamal. Haruan tu munnya kada beasam kamal, sangaha. Pucat. Kita jangan mengibit, maniring haja kada kepingin. Nah, jadi bebinian munnya handak rancak dikibit laki, bawa begincu. Nah, dintu saban subuh mandi, takan situ. Nah, jadi itu sama itu tajamul ngarannya. Nah, cuma begincu tu betakun ka laki, "Ding, eh abahnya, pian katuju warna apa?" Nya gincu bewarna wahini. "Aku jar nang laki katuju hirang, cariakan spidol." Takuat hirangnya. Intu habang. Nah, habangnya nang kaya apa? Nya macam-macam habang tu. Habang anum, habang tuha. Nah, dinta. Ujar nang laki anu dingai, munnya kaluar rumah begincu, cuma agak pink-pink aja lah, jangan terlalu habang banar. Kaina munnya di dalam rumah, cari gincu nang agak beminyak, nang rasa jambu. Kaya apa lalakian mendangar rasa jambu, rasa punya jambu lah gitu lah. Hen, dinta, jangan nang beminyak-minyak bawa kaluar, marangsang urang. Jadi sama itulah barangkali betakun lawan laki apa kasanangan. Kan kita kan bebinian bedandan kan untuk laki. Apa yang disuka laki gawi. Ulun dingai senang gincu ini. Nah, sama itu tah. Sama itu. Nah, sambungannya kita lihat. Berkata Sayyidina Umar radhiyallahu an, ujar Sayyidina Umar, "Ala yatajammalu ahadukum limra'atih kama yatatajammalu lahu." Arti ujar Sayyidina Umar, ala, hendaklah bebungas-bungas salah satu kamu. Kamu ni kamu laki-laki. Limra'atihi, untuk istri kamu. Kama tatajammalu lahu, sebagaimana bebungas-bungas istri untuk salah satu kamu. Artinya sama ini, apabila kita seorang suami menuntut bini kita harum, menuntut bini kita bingking, ya kah, dintu jua kita lalakian. Pinta. Anu, apa yo, wa asyiruhunna bil ma'ruf kah semalam? Artinya muasyarah bil ma'ruf. Hidup jangan egois. Kita jangan menuntut bini kita haja harum ke kita. Kita pun harus harum lawan bini. Jadi kita lalakian jangan jua katiak bau. Bau paring berendam tadi. Jangan. Sebagaimana kita menuntut bini harum, kita pun harum, ya kah? Cuma bingking lalaki kada sama bingking bini-bini. Jangan jua lalaki begincu-gincu. Itu ta. Nah, dinta. Berminyak rambut. Ini rambut bau anu. Jangan. Muntah bini mencium rambut laki, jangan. Itu ta. Nah, jadi katiak nitu jua. Katiak bau masam, jangan. Ini berendam ke sungai, menjerinting undang. Apa bau acan? Bah, ada gagampangan, jangan maras bini. Katiak bau acan. Nah, dinta ta. Jadi sama itulah, sama itu. Anu rapi kaja kita, rapi, bersih, rapi, harum. Jadi lalakian dinta. Dinta. Bebinian sebagaimana dintu jua, lalaki dintu jua. Supaya deal nih, supaya deal. Berkata Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala, "Inni uhibbu an atazayyana." Aku, ujar Abdullah bin Abbas, senang berelok-elok, berbungas-bungas untuk istriku. Ya kah? Cinta. Oleh karena itu kan di kitab itu becalak mata itu handak guring. Kalau kita terkadang becalak mata handak keluar. Nah, beminyak rambut handak keluar, becalak mata handak keluar. Ya kalau sudah di kamar, becalak mata kada, beminyak rambut kada. harum kada. Nah, itu bujur ta. Seharusnya nang langkar itu di rumah. Nah, jadi aku senang, jar Abdullah bin Abbas, bahias-hias untuk istriku. Kama uhibbu an tatazayyana li al-mar'atu. Sebagaimana aku senang berhias-hiasnya untuk aku ulih biniku. Aku tuh nah senang biniku tuh bingking, bungas, langkar, harum, berasih, rapi. Berarti munnya aku senang, berarti aku harus kaya itu jua. Oh, bujur. Nah, inilah Abdullah bin Abbas ini ahli tafsir. Karena didoaakan Nabi Muhammad, "Allahumma faqqihhu fiddin wa allimhu at-ta'wil." Sidin ahli tafsir. Ada tafsir Ibnu Abbas. Wah, kada gagampangan tafsir Ibnu Abbas. Berarti sidin ahli tafsir. Apa ujar sidin? Qur'annya yaqulu, li'annallaha ta'ala yaqulu, karena Allah Ta'ala berfirman, "Walahunna mislul ladzi alaihinna bil ma'ruf." Untuk perempuan, lamnya lam lil milik, unjuk ka bibinian, walahunna mislul ladzi, seumpama kewajiban alaihinna atas istri, bil ma'ruf, dengan sesuatu yang bagus. Bini disuruh bingking lawan laki. Kita pang, kita lalaki disuruh jua bingking untuk bini kita. Karena jadi bungas itu dangarakan bebinian lalakian sama. Bungas itu bisa diusahai. Ya kah? Bakacamata, betambah harga diri. Beutas, nah, betambah harga diri. Seapa harga utas? Bejam tangan, betambah harga diri. Nah, besurban pulang di bahu. Langkar kalo? Nah, dintata. Jadi ulih karena itu tajamul, tajamul itu artinya tazayyunul insan bi fi'li ma yaj'aluhu jamilan fi nafsih wa marghuban fihi inda ghairih. Tajamul tu apa? Bebungas-bungas tu apa? Artinya tazayyunul insan, berindahnya manusia, bi fi'li ma, dengan memperbuat sesuatu yang menjadikan insan itu sesuatu tu jadi bungas dirinya. Apa nang maulah bungas nah? Entah itu pupur, entah itu gincu, entah itu calak mata, entah itu pakaian bersih, entah itu harum, entah, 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 entah. Atau bungas itu di perkataan lembut, atau di kelakuan, bungas jua ngarannya. Kaya suara jua lah. Ada kalo bebuhan kari di lagu-lagu, diayu-ayunakan. Tajamul ngarannya, tazayyun ngarannya. Inak didangar, inak dipandang, inak dicium. Ya kah? Tajamul ngarannya. Wa marghuban fihi inda ghairih. Dan urang sanang lawan saurang. Mangapa gerang? Karena bungasnya tu nah. Cinta itu kan asbabul mahabbah itu dua. Satu li jamaliha, yang kedua li kamaliha, li ihsaniha. Jadi pertama karena jamal inya, kebungasan inya, kesempurnaan inya, yang kedua kebaikan inya, kepemurahan inya. Sekalipun rupa sederhana, cuma urangnya pemurah, urang tuh bisa jatuh cinta. Ya kah? Cinta, cinta ikhtiariah ngarannya. Cinta diusahai. Apalagi rupa bungas, kelakuan bungas. Masya Allah. Jadi sekali lagi yang hadir di sini, kita dituntut berbuat baik, laki ke bini, bini ke laki. Mudahan keluarga kita ruhui rahayu, harmonis, harum lagi manis. Ya kah? Samawa, sakinah, mawadah, warahmah. Lain saruan wara, lain. Itu samawa jua. Nah, kemudian yang kesembilan dan yang ke-10 selagi akan datang, nggih, sisa dua lagi nih, kewajiban seorang istri kepada suami. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita saleh salehah. Yang penting kita mudahan mati husnul khatimah. Jangan ada hutang lawan Allah, jaga sembahyang, jangan ada hutang lawan hambanya Allah. Mudahan murah rezeki, lunas hutang sabarataan. Amin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha. Karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan bauntung dunia akhirat. Amin.